Kethezie khakeshü se di puo care nu lelie, tsiu ketshe se di puo kilio nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi tsü la, puo kekhrie kecha chie baya, mu puo kedietho thephou peteko gei zotuo. Teisoviwe Jisu Khrista a rhakelie za nu, vorkeba pete siro online nu kehoupuo keba pete, kenei nu nieko pete zelie. Tsiedo uko kerüsuo kehouchie mhatho geinu, Niepuu bu nu mia puopuo kecü, ja pie puopuo kecü tsülie siro uko rüsuo geinu, puo bu nu zapu zayie chülie thienyü. Uko tsali kenie kesie so di chülie nyü ba, therie nu rüsuocie kecüu mu, dieliekevi tsali khu 330 nu puo u kekhrie kecüu kesie so di chülietuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo u la sie zayie chüte, puo u kediu, keze di kelituo me. Johan 1:4 mu 14 mu 16. Sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puo sietsenu Ukepenuopfü ze tuo, puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerhei tuo, mu kerhei sü themia pete kezieu zo. Siro dieu chü phoumevi vor hie donu lhou. Puo zayieu, ngukemezhie mu ketho bu tsükepfü, puo nuopfüliu zo kecü zayieu ngu. Puo tsüpfüketuo geinu we ngukemezhie shierei ngukemezhie ngu phrelie. Rüsuo Tsali khu 29, Khrista rübei, Khrista kekhrie gei a thate, Khrista kekuo nu a thatuo. U pete keze di se thalie di keze kelietuo me. Kecha chülietuo. Hieko kekhrie Kepenuopfü, kethezie khapie n tsüshüya we. No puotei kevi hau khapie hieko tsüshü, sidi hieko bu la vor di n rüsuoliekevi ngukelie hako la kethezie khapie n tsüshüya. Niepuu hieko Khristamia zha dudo hau sedelie mu UBC nu Family Month hau sedekelie hau nu, tsiedo kikru kidepuo vor ba shi hau nu, no japie uko tsüshücie. Online nunu rei kehou keba kikruko no japie uko tsüshücie. Hieko kikru puorhi kekrei kekreikecü nunu vor tha. Hieko kikru puo kemezhiekecü, siro puo kerekecü, shikecü rei krei phre di vor tha. Derei Niepuu no kikru süko pete si. Kikru huo chüse chü di ba, kikru huo single parent ba, kikru huo Niepuu u krü ba mo di nu, u rübei Niepuu, kikru se bakecü shikecü rei ba we. Niepuu no u mezhieko rei pete sikecü la, n kekhrie ngukemezhie nunu, Niepuu no uko rei va phishü, uko rei khruohishücie. Niepuu kikru peteko bu nu zo shierei, huoniehuo khriekecü, huoniehuo support chükecü, huoniehuo understand chükecü, huoniehuo rhukecü, shikecü nunu lhoulieketuo la, no kikru khruohishücie. Niepuu hieko decision piekecüko nu, Niepuu no ngumezhie di kikru zo shierei, n chatha nunu, siro n mhasi nunu, kikru mha pepiekecü peteko nu no kikru khruohishücie. Kelhou hau nu Niepuu kezie kere rei ze keseya, kemezhiekecü rei ze keseya, hieko life challenges rei kekra ba. Derei Niepuu no ngumezhie di, kekuo mu sügeshühekecü rei khapie kikru pete rei tsüshücie. Niepuu huomia suomezhiekecü, chüu phu suomezhiekecü rei ba, huomia u kelekemedo, Niepuu sürho kemo shikecü rei ba, no ngumezhie di kesürho se vor di kikru süko tsüshücie. Kezie kere kemichieko nunu no kikru yaliecie. Niepuu kikru nu kegeikecü tei rei baya, mhie mokecü tei rei baya, derei Niepuu kejo vakecü mu chü kemezhükecü bu nu rei kikru nu vorliecie. Niepuu no kikru khruohipie kikru bu nu kepele nu rei sükelie chüliecie. Kepele nu rei Niepuu memialieketuo la no kikru khruohishücie. Kikru huomia Niepuu kezei nu tuo liro, Jisu Khrista kezieu se vor sate mu süla nu kezieu bu nu kezei nu tuokecü kikru va pezieshü mu khruohishücie di n ki chaya we Niepuu. No thie Niepuu tsiedo bavüdo hau nu zo shierei, no hieko mia puo puo kecü peteko khruohishü. Hieko bu Niepuu kikru chükecü hau nu hieko zha bakecü, hieko mese bakecü, Niepuu hieko bu süko rei si pesü sashü di, hieko kikru khruohipie kevi tsatie puotoukecü ketho nu thalieketuo no hieko peteko khruohishücie. Tsiedo zo shierei no puorhi kekrei kekreikecü nunu hieko mia puo puo kecü peteko rüchü kesa lashücie di, hie Jisu Khrista hie rhakelieu za se di chaya we. Amen. Peteko rei ba phrelie vite. Puotei hayo se di nu hieko cuva Laos nu vokecü mission mhatho hau dze rei se di kezashünyüte süla, puotei hayo selietuo thate ho. Puotei kevi khapie Japu ngulie siro Vimezo mu a hieko tsüshü di, hieko bu cuva vo di Laos nu mission mhatho rei chükelie, hako la kehou rei pezie thorkecü se di kehou pesishüya. Hieko bu nu mhapuo nu rei tsopfhü mo, morei mhapuo nu rei metite mo, sidi hieko review rei chükhriekelie, hako la rei kethezie khapie kehou tsüshüyakecü se di kehou pesishüya ho. Nieko kecha nu zo shierei, sükiraka nu zo shierei, hieko khruohikecü, hieko support chükecü, hieko encourage chükecü, hako la nieko peteko pezie. Hieko Laos nu vokecü review rei cha sekecü chü, hieko kepro die change chü, süsie bavüdo puo di puotie mese ki puo gari rüve chü di nu vo thechüu tsolie, mu thechüu liro Ban Udom kecü hau se, Bokeo province hau nu vokecü chü. Hieko review nu zo shierei hieko rei hieko thuo hieko personal puo kere rei kro puo ze kese ze phre derei Niepuu we nieko kecha kelapie hieko tsüshü. Puotei hau se di nu a nieroko ngulie mu puo kikru rei thezie shünyü kekreilamonyü puotei kereu nu zo shierei uko Vimezo bu nu rei hieko ze tuo lakelie sürei chü mu Vimezo rei puotei puo kere ba puo nou suo rei ze kese kecü nu zo shierei puorei Niepuu la tuokeshü hau la rei a nieroko ngulie kikru zo shierei siro Vimezo rei peziekecü sürei chüshünyü, Niepuu nieko mhatho hako honor chü bakecü, mu Niepuu nieko decision hau honor chükecü hie a sü peletuo mu Niepuu bu japie nieko peteko rei tsüshücie kecü sü se di nieko ki pushüya ho. ABCC Mission Director Reverend Puthaville, siro ABCC Mission Board Chairman Reverend Kelhouseto, puonie rei kehou thezie shücie kecü sü pushü süla, puonie sünunu rei kehou thezie shüya, uko mission mhatho hau chükhrelie mu chükhrieliekelieko la rei kethezie khapie nieko tsüshücie kecü sü pushü. Süsie le di uko mission mhatho, mission liu nu bakecü Akhrieno, Hibo, Asü mu Adze, uko rei kehou pezie shücie kecü sü message-u khashü süla, uko sünunu rei kehou rei pezie lashü ho. hieko Laos nu vokecü hieko rüve vie, expensesko rübei mo derei hieko vo tsü nu camp chükecü, camp nu chükecü, conduct chükecü, camp nu puo pepakecüko zo shierei kehou thuo sü rei chüshü. Süsie hieko necessary arrangement kro puo parte mu süko nu rei kehou thuo süko rei chüshü süla, sünu kehou rei pezie se ho süko mhathoko meza phre lashükecü la. Uko mhatho hau liro Dream Center mu Dream School hau liro Korean mia puo seya mu Korean couple hau liro puo nupfu liro Jungsang Lee, puo liro president-u chü di Dream Center mu Dream School-u seya mu uko puo ze di nu missionary partnership, mission partnership hau puotei kecha chü vorte mu uko hanunu uko missionary le di nu puo leshükiu nu pethakecü, English teacher chükecü shikecü chüya. Derei ABCC rei puothuo par di nu puo project ki puo se nyükecü sü parkecü teiki, Mister Jungsang Lee liro licenseko rei ngu rese, letsü nu liro licenseko rei ngu rese mu puo cha rei reseyakecü la puoe graciously puo license rei khapie ABCC tsüshü, sidi ABCC bu puo mission mhatho, puothuo puo mission mhatho sedeliekevi sü khashü mu MOUko rei pete sign chülie. MOU nu liro ABCC Dream Center shikecü sü nunu par. Derei ABCC sekecü liro puo kere ba kekreilamonyü Laos liro closed country kecü la nu ABCC puo cau ketso late liro sü chürekecü la nu uko project, ABCC project-u liro Dream Center 2 shidi nu tholie shidi Dream Center 2 shidi se ba ho. Mu Dream Center 2 hau liro after school English pethakecü sü mote derei Dream Center 2 hau liro English pethakecü center puo chü ba süla nu khise ba 10 nunu sede di theva ba 7 ketso, puo time slot kekrei kekrei mu themia need rhi nunu sidi nu English pethakecü sü chü ba. Uko ABCC hau nu Dream Center 2 hau project hau sedekelie nu, sede zhü mhodzü, va yopuo, camp yopuo chüshü ro vituo le kecü sü se di kepushü mu sü kepukecü teiki uko ABCC-e UBC approach chüshü mu UBC-e uko camp hu chüshütuo mu themia rei ketseshütuo kecü sü kepfheko le shidi, sü nunu hieko mia seko bu le di nu camp rei a dze a sü mu a khrieno uko ze di camp rei conduct chülie. Camp hau nu mehokecü, puorhi kekrei kekreikecü nunu conduct chü hieko, music liro Vimezo bu music-u se, süsie a liro basic English conversation hau se, süsie a sü a dze mu a khrieno uko rei grammar station siro kekrei kekrei rei nunu camp-u conduct chülie. Camp-u liro camper mia 40 vorlie, mu hau liro after school camp chü. Mu süla hieko camp liro theva ba 4 nunu vo ba 7 ketso hieko camp-u sü chülie. Dream Center 2 liro hau te ho mu uko ki hau nunu uko leshüki English pethakecü sü chü ba ho. Süsie hieko mia seko hanunu ler mu uko mia seko sidi hieko keze di sedekelie camp-u chülie. Süsie hieko classroomko ro haiza zo puo chü di nu, nhicumia mia 10, mia 10 bu nu, kropuo nu liro mia thepfü, kropuo nu ro mia thetha sidi rotation nu chü di nu, English petha mu tsali petha. Vimezo hau puo class tsaliu se tha. Hieko pethakecüu liro hieko basic nunu pethashücie kecü sü pushü mu pemo se di le. Di basic-u nunu hieko lesson preparationko chü tha derei, basic-u ki rei kie za lata ha sidi hieko lesson planko pete change chü la morosuota sidi, hieko mha kropuo nu hieko nei se di nu hieko lesson planko rei change chü di chü lalie. Hau liro a class mu a liro rüzhü zhü nunu conversation nu petha tsü chü. Süsie hieko class liro ba 4 ki nu sedekecü la nu, morning hours teikiko liro mha pete preparationko chü morosuota, nhicuko refreshmentko rei chü morosuota, kekreilamonyü leshüki nunu mezhü la center-u nu vor bakecü la sidi hieko thenuko liro haidi nu refreshmentko prepare chükecü, shikecü tei balie. Süsie thepfuko liro uko chü morokesuoko, fencingko, sidi fencingko, nha dazhüko, süko chü mu Vimezo bu hako chü pekrakecü chü. Süsie japu ngulie liro, hieko mistri kam sedelie mu hieko 26 zü vo tsolie mu 27 nhie hieko mhatho chülie. Mistri kam chü zo rei rü mo, kekreilamonyü machineko rei puorei ba mo di pete manual nunu chü. Sidi puo bu japu ngulie bu liro, kinu mhathoko pete chükecü sü chü. Süsie, ciki parlie mone. Oh, sidi nu hieko kitchen almirah hu chütsilie. Süsie hieko mote di japu mu Vimezo te ho, süsie di, okay. Okay. Süsie hau liro uko vie file cabinet mu bookko khabaliekevi shelf hayo rei chülie. Süsie uko thechü rozha thor bakecü la nu, thechü kropuo bopie uko garden chü nyükecü sü chü, süla lauko rei uko mhie di thevüko bu chazou par di nu mha tsükecü sü chüya, süla garden hau nu, garden patch hayo nu fencing chü morosuota sidi hau liro hieko tuoketuo khise hu garden patch nu haya nu fencing chü. Süsie tuote zü mhodzü minute 15 donu pina board hayo rei chüpie uko tsüshü. Süsie uko teirü ba süla uko teirükecüu nu hieko drain, teirükecüu uko wallko nu dzü ler baketa sü sikecü chü bakecü la nu japue kimho ki pa di nu mehoshü zo uko drainko dirt mu leaves, dried leaves hako bu pete block chü bate zo la nu dzüko ro spill chü par mu wallko nu spill chükecü sü chü, sidi hau rei extra mhatho puo la par sidi hau rei sidi chü kemesa pie hilate ho. Mu hau rei japu ngulie mu Vimezo puonie thuo hako, mhako pete chüte. Süsie hieko mhachü se, merei se, derei hieko mhatsü zo nunu hieko mha pete adjust chü lalie sidi hieko peteko süro phrüphre di la vorlie ho mu hau liro uko hieko mia seko süsie le di nu, uko Dream Center 2 nu uko missionaryko süsie mia kenie, Zhapu mu Seyie puonie liro la vo di Dream Center 1 nu, English pethawa süla khuzü puo hieko keze di nu kepekrokecü tei ze kese mu kepekrokecü tei chü mu hau rei uko UBCko thuo mha pete meza lashü. Süsie hau liro kho di Dream Center nu believers communityko kehouyakecü sünu te mu hau liro Jungsang Liu te, puo liro Reverend puo mu puo leshüki rei seya derei Sunday nhie liro puo Sunday serviceko puo süko seya mu ki hau liro room hayo liro pete soundproof room, windowko rei pete double window, door rei double door sidi pete soundproof kecü sü chü, süsie CCTVko rei pete khekecü, sikecü chü mu believer community hau nu liro uko mia 50 ki puo ba mu Sunday nhie hieko la special se hieko vo di uko ze kehoulie mu kehoukecü nu communion tei puo rei, uko communion day süla uko ze di communion rei tsükelie chü. Süsie uko liro kehoua zhü sie keze di lunch tsüya mu lunch tsükecü hau nu uko UBCko thuo uko lunch-u kese lashü. Mu lunch hieko kehou tsite mu thenuko ro par di nu chazou nu mhachate uko gas ba mo zü la uko miphu hako nunu mhacha sidi thenuko ro mha chakecü sü chü, süsie thepfunie liro music petha mu games kropuo nhicuko rei ze di, phichüko nhicuko ze di games chü, süsie hieko community lunch hau, lunch mo di dinner ru keze di nu Nagamia dinner tsü. Süsie theva liro dinner sieu nu japu ro nhicuko lead chüshü mu hau nu phichüko mia puo kenie rei u nei se di la ler di join chülie sidi keze di tsali chükecü rüzhükecü tei rei ze, tei puo balie. Hieko lekecüu nu uko liro nieko board games kropuo rei se ler liro u nei tuo lekecü sü pushü, mu sidi board games kropuo mia kropuo approach chüshü, uko khriesarüko zo shierei siro mia puo kenie rei approach chüshü, nieko board games yopuo kenie rei khrüshülie vi mbe kecü sü ketso vokecü nu themiako u nei se di board gamesko khrüshü. Mu board games khrükecü nu hieko la buko liro board games rübei chü di lekecü teiki mu nhicuko vor di camp nu vorkecü teiki ukoe mezhü vo di board gamesko yo pie zo. U zemia ze di kese bakecü ki zorei vo di rüzhükecü ndie board gamesko yo se di rüzhükecü süu chü süla hieko nei se uko board gamesko rei uko nei bakecü sidi kephe ba zhü teiki hai di board gamesko se di rüzhükecü nhicukoe süu chü. Süsie uko transportation tsü nu ro vi mo, taxi rei ba moto, mu bakecü yo rei puo ma re sekecü, shikecü chü, mu siacü uko transportation nu se morosuo bi bata mu, si bakecü teiki kehou ki pushü over the phone kerüchüshü pastor Sato ze di sidi kerüchükecü teiki family puoe e-trike haya donate chü lashü sidi uko rükrei di nu e-trike hayo khrüpie uko rei tsüshü mu uko rübei monyü hieko le bakecü teiki hieko khruohi rei se hotel nunu center nu vokecüko nu hau nunu talie sidi khruohi rei selie ho. Mu hieko mhatho chükecü hako peteko nu kehou we khruohi shü, kehou we mha pete nu mezashü, therie nunu thela ketso mezashü süla kehou rei pezie se. Hako meho bakecü teiki Niepuu Kepenuopfü za rei selie mo, Jisu za rei pulie mokecü thechü puo, shikecü thechü puo mu, missionaryko rei M sidi uko kiekecü, sizo missionary sidi uko rei kie lalie mo, shikecü thechü puo. Mu haidi hako mehokecü teiki a Niepuu kikemhie di themia bu n silietuo ga, kikemhie di hakemhiekecü close country nu mia bu n silietuo ga kecü sü le bakecü teiki testimony puo uko share chü ba mu sü nunu mhale kesa se lakecü sü chü. Mu testimony sü nu ro thenumiapfü puo vor di evening tsatie vo hieko ki vor di, puo vor di hieko thezie shü, nieko hieko themiako khriethor shükecü la nu nieko pezie ho kecü puo sü vor di pu. Thenu süpfü liro tseki liro puoe Korean missionary Jung Sang Lee mu puo kimia nie ngumetsü se ba shie. Mu Khristamia kecü sü sishükecü puonie ngumetsü sekecü sü si derei puonie mhathoko liro uko khriethorkecü mhatho chü bakecü puo sü ngushü di puo sü nunu Jisu Khrista siliekecü sü pu mu sü nunu u chie se mhotsü di Jisu Khrista dze pulie mo derei kekhrie mhathoko nunu mia Jisu Khrista silie bakecü sü sishü di sü nunu u chü kethepfu se mu süla uko kekhrie mhatho kekra cierei chüliekevi shikecü sünu ba ho süla nu, uko keze di nu, ketou kerü mu kenou si, kepfhesi di, u rhie chü di nu, hakemhiekecü thechüko nu zo shierei, Jisu Khrista dieliekeviu pu mhotsülie mo zo shierei kekhrie mhathoko nunu, uko khruohi lashü, uko chatha lashü, uko encourage chü lashüliekevi shikecü ba mu sü se di uko peteko rei chie lashüya. Lau leshüki nu liro curriculum nu liro music mu art hako ba mo shikecü sü pushü süla music mu art hako rei le di nu pethashü ro sü rei vi sekecü sü Jung Sang Lee sü pu ba süla, uko sükemhiekecü chüliekevi, uko ability kekra ba music nu rei, art nu rei, artist mia rei uko kehouki nu ba se, mu süla uko süko rei encourage chüpie süko bu nu rei le di nu short term mission rei selie vi ho kecü sü rei se di pesishüya, gardening chünyükecüko le di nu gardening rei chüshüliekevi shikecü rei ba, kho pereiliekevi thechü rei ba mu kho bu rei bakecü shikecü rei ba süla kho perei di income rei generate chüliekevi shikecü rei ba. Süsie cierei uko needs rei kekra baluo mu needs hako zo shierei uko individual puo mo zorei individual se die puorei keze di nu chüliekevi shikecü rei ba mu süla nu, hasie nu süko rei kerüchülie di uko chüliekeviko nu rei uko khruohishü ro sü rei uko nei setuo ho kecü, uko khruohi setuo ho kecü sü rei se di nieko pesishüya ho, mu mha pete la nieko peteko pezie ho. teens choirko tsali shü kezivi pie Ukepenuopfü tsekeshü la unie, ba hurei mhapuo level. Thepfumia kra ro mhapuo mebu se zü puo shüyate, tsiedo thepfumia kenie zorei chü pevi sekeshü la Niepuu pezie. Hasirei, sidi süla sünu di, nieko challenge shü la shüya. Uko tsowa, kecha teiu balietuo, keze mese kecha shükecü teiu balietuo. Mu tsiedo kecha ca cayie kenie ba. Cayie puo liro ABC, tsiedo uko dieli nu thupie tuote. Derei cayie kekreiu liro hau nu program nu tuo mo. Derei pastor-e süko se chashücie di a ki pu lakecü la a tsiedo thupie ketuou phrüshü mu kechacako pushü di nko keze kecha chülietuo. Mu amen chükelie sie kechaca kekreiu rei pu lashü mu puo dzeko rei pu, kezhü nu kekrei nu pushü di uko keze kecha chülietuo. Ca kerieu liro hanu thupie ketuou, mu ca kekreiu liro NBCC kitsa dze nu vorkeba dieli puo. Sicü la a kecha chüketuo cako phrükeshü di uko keze kecha chülietuo ho. ABCC Khristamia kikru zadu do. ABCC Khristamia kikru zadu do chatha medzi di tsiedo kikru la chatuo. Kikru la chakecü teiki, nhicuko la rei chatuo, chalietuo. Thie kikru tseu tsakecü par phita zhie. Kikru vilie moro u seyieu rei vilie kenjü zo. Kikru nunu mha pete sedeya, keviu rei, kesuou rei, kikru bu sese di u kehou, u society mu u seyieu bu krolie. Krolie, lhoukhrelie mu vi kehielieketuo la, tsiedo nko keze kecha chülietuo. Kechaca nunyü pointko liro hamhie. Puou, nhicumia bu u nhicu nunu Jisu u kelakelieu si mu pele tuolieketuo la chatuo. Kenieu, nhicumia bu u krü die zekeshü geinu Kepenuopfü theja ngulieyakecü si di lhoushülieketuo la chatuo. Seu, mia krünuoko bu Khrista kepele nu lhou mu thakie kevi shüpie u nuonuo pekieshü, mu cha thashüketuo la chatuo. Dieu, kikru huo u krü u nuo kezevi mo, mu mhielie mo kebako la chatuo, Kepenuopfü bu chü kemene shüketuo la chatuo, mu pengou mu puo thalau. Kikru huo kimia nu pfü kezevi mo, kegei, kekho kevatalie kevi ba liro, Ukepenuopfü bu keze kevi se vor uko donu balieketuo la chatuo. Mu kimia nu pfü keperokecü nu kesürho se vor shüketuo la chatuo. Uko pete keze kenou rhei di tsie kechaca cayie cüko la chalietuo me. Haleluya, kekretho Kepenuopfü Niepuu n pezie we. Hieko bu zadu do hau nu, kikru zadu do di vor tsokelieko la tsiedo kethezie pie n tsüya. Voketa teiko nu rei no hieko rügor khie vorshü sidi hieko bu tsiedo keze n mhodzü nu chalalieketuo tei khakeshü la n pezie we. Niepuu hieko mia krünuo shükecü thau nu tha, hieko nuonuoko bu hieko geinu kepele keviu si mu, hieko gei Jisu Khrista tuokecü sü si di hie nuonuoko bu vilieketuo la Niepuu no hie bu thakie kevi shüpie hie nuonuoko tsücie. So hie nuonuoko bu zo shierei, lhou shierei thie, Khrista pelekecü hauha vi tuo zo, mu Khrista pelekecü hauha ketho tuo zo. Kehoupuo chütuo zorei Khrista sa tuo morosuokecü hau se uko vie shülie, uko nu shülie mu uko kinyi shüliecie. N ketho die nu pukeshü kemhie, Kemesa Ruopfü kekuo nunu kinyi pie n tsüwaketau rügo se tuo zo le sidi Niepuu no sü khapie hieko tsüshü. Hau hieko mia krünuoko rübei la pu ba mo, derei hieko mia nuonuoko, hie nuonuoko la rei sa pu ba, süla hieko bu thie kepele kesü kerüle hau nu tuolie kedi thie keze kevi mu nune kevi se vor di keze lhoulieketuo la chashücie. Siro Kepenuopfü hieko n ki chalaya, hieko donu rei themia huo kikru tse tsazhü mo kici, mia krünuo donu rei keze vilie mokecü huo ba mo kici, no süko rei bu keze vi lalieketuo la nune kevi se vor shü hieko tsüshücie. Süsie Niepuu kedie zelie kemo rei batuo, mu kedie rhelie moketa puo krü puo nuonie donu rei, cü u puo mu u zuo unie donu zo shierei kedie zelie mokecü huo rei batuo. Süla no hako nu rei pete Niepuu mhasi se vor di hieko kekha kerelie, sidi uko bu rei keze puo krü puo nuo keshü nu, hieko kikru bu rei keze puo krü puo shü nu keze thakie puo shü di keze vi di Khrista kikru nunu keze lhoutuo di hieko neikelie chüliecie. Thiedzü Niepuu no Noa ngupie n nei mu kikru sü ngupie n neikelie kemhie di hieko bu zo shierei hieko kikru bu thiedzü Noa teiki kemhie di hieko nei hieko nou mvü mu keze kevi kikru puo shü di thie n die ze nu thalie liro mha kepeka vortalie keviko nu rei, keze suotalie keviko nu rei, kengumecütalie keviko nu rei, n Ruopfü we ler hieko shü kemejü shü liro hieko keze vi lalietuo mu keze vilietuo. Süla Niepuu hieko khapie n pele chüya we. Hie nuonuoko lhoushükecü nu u phihiau bu kesuo nu vota hie, no kerhei thesü khapie hieko tsükeshü sü se di n die ze nu lhou mu n die ze nu volieketuo la no hieko nuonuoko rei, kimia nupfuko rei pete rükor kheshü, so keze kevi bu thedo nu bakelie shüliecie. Keze kesuo lertatuo keba teiki, no mha kevi shülie kevi kekuo se ler hieko kikru nu puo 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 zorei tsüshü, siro keshürhoi se vor u puo zonie tsüshü di unie bu zo shierei, Sara mu Abraham nie kemhie di rhei cha mu unie nyi di unie nuonuoko rei rüguolieketuo la mhasi se mia puo mia tso rei tsüshü, si mu kikru rei tsüshücie. Kethezie khapie n tsüshü, tsiedo chakelieko, nuonuo kelieko la, hieko nyi di Jisu Khrista rhakelieu za nu puo Jihova ki chashüya we. Amen. Siro kenieu liro, hamhie, kesaca cayie kenieu liro, NBCC kitsatie nu, u kehou bu rei NBCC Nagaland Peace Day. NBCC Nagaland Peace Day u pemvü di tsiedo kecha süsü nu di kecha point kro puo khashü mu ketsepie uko tsü. Mu a NBCC Nagaland Peace Day u dze kezhü nu kerükrie nu pushütuo mu kecha point ko sa se kepesishü di uko keze kecha shülietuo. NBCC Nagaland Peace Day la kecha. NBCC-e teicie kepra September zha 6 nhie pie NBCC Nagaland Peace Day chüya. Nagaland Peace Day rükrakecü teisozhau nko la meyie se. Kekreilamonyü Indiamia mu Nagamia terhüshükezhü teiu nu, Nagaland nu kehoue thenu nyü shü di September zha 6, teicie 1964 nhie, seyie donu ceasefire se vorlie, mu tsie thie teicieu nu teicie 61 parte. Teisozha hanhie u themia kemezhiekeshü kehoue keze kevi la phashükeshü. Tsiu tsie teiu nu rei keze kevi mhatho chüshü zo morokesuo rükrakecü teisozha puo. Hau pemvü di, Niepuu zha September zha 7 thie u kehou bu khise kerüsuo teiu nu teisozha pemvü di u Nagamia la chashü nu cü se uko pesiya. Kesa cako liro hamhie di chalietuo, kesa ca die rhüpietuo. Indo-Naga political talk hau la rüli mo di India government ze kerüshü bayakezha hau. Hau nu Government of India mu Naga leadersko donu kenou rhe di puotou se par ketuo la chatuo puo. Kenieu liro Naga nationalist groupko bu kenou rhe di mha kevi chüshü ketuo la chatuo. Seu, Ukepenuopfü prei dietho mu thepfu di, Niepuu medo se mhashülieketuomia bu u Nagamia krüta shü di u themia chada ketuo la chatuo. Dieu, Naga political issue kerüshü kevor nu kegei thezie kepekru parta molie ketuo la chatuo. Uko pete keze kenou rhe di kecha ca tsüko la lelie di chalietuo ma. Haleluya, Kepenuopfü n pezie we. Noe hieko bu mha chalie morokesuoko rei khapie hieko pesishü, sidi hieko bu keze kepekro di, shürü morei vor keze ki bu puo nunu kepekro di n ki chalalieketuo tei khakeshüko la n pezie. Tsie hieko kecha ca pukeshü cüko, Indo-Naga political group, a Niepuu hau nu hieko n ki chaya. Thie hauha hieko chazhü mu puzhü mu kerüchüshü India government ze di. Derei hieko donu kenou mhielie mo kecü tuo rei nyi mo ki shi. Derei krütamiako bu, Government of India bu zo shierei, keze di kenou rhe mu keze puotou nunu hieko la keviu kiu puotou shi no si mu n thuo sünu ler di decision khapie se themiako tsüshü di themiako bu n dieze nu parkelie shüliecie. Siro keze hakoha shükevoko nu kedie rhe moketa, kegei kemeketa shü di themiako bu huoniehuo ngumecü, themiako bu huoniehuo gei thezie pekrukecü morei keze suokecü mu keze kerüchülie reketa hako puorei bu praketa shie. No n thuo hieko donu mhachü kemezhüshü di hieko bu thie Nagamia kecümia bu rei, hie Niepuu hieko Nagamiako ha Khristamia kikru di puya. Derei Niepuu la phikecü shülakecüko nu rei hau shükekrü tuota liro no sürei hieko kejo vashü. Derei mia bu hieko mezhü tuo di shütuoya liro mia bu hieko mezhüu si di hieko ngumezhie di no n thuo hieko zhapu chüshü di hieko mhatho bu khrukhrekelie shüliecie. Vorkecü teisozhako nu mhachü la kevoko nu rei no n thuo pfhü mu piekelieu chülie. Siro tsie ketso shü vorkelieko la hieko kethezie pie n tsüya. No mo liro hieko mhapuo rhüdo di hieko medo shü ba zo shierei hieko medo mo liro thalie njü. Themia me pelekecüu ki Jihova pelekelieu viko si süla hieko thie hakoha khapie se n peleshüya, mu n bu hakoha meza mezhüshü, ha pete shükhrie pie se hieko tsüshü, mu seyie nie donu rei keze kevi bu balie di thie themiako bu keze di mharhü kevoko nu kiu puotou ta, mu kiu puotou mota, puotou kemo khawalie di puotou bu kuolie mu n medou bu kuokelie shülie di la vorkecü teisozhako nu seyie kevi khrukhekecü kikru chücie mu seyie kevi shü di hieko bu huoniehuo chata pevilieketuo la no hieko donu mha pepi pezishü mu puotou se hieko tsüshü nu di a kelakelieu Nazaret Jisu Khrista za nu puo Jihova ki kekhro mu theza sashüwe. Amen. Nko tsie mha kengukecü teiu balietuo mu ushersko kemezhie nieko phrülietuo ba. A kecha puo chüshütuo. Haleluya, kekhrietho Kepenuopfü, Niepuu no tei mu kijü khapie hieko phrokeshü zo monyü. Thie kishükinyi se morokesuo rei khapie hieko phro lashü. Sidi hieko bu sükinunu mha kedunuo puorei se la vor di n kinyi bu nu Niepuu khashüta zhie. No hieko khakeshüko themiako gei rei ja phreshü, siro thie hieko khakeshüu zo monyü, mha khakeshü hau rübei zo monyü, hieko shü hieko morei hieko melou rei khapie n tsüshü, a no n thuo mha peteko meza mezhüshü di hieko bu thie n pelekecü nu mha kengukelie hau se ba di, Niepuu kirapuo nu se morosuo ba shi, mu kirapuo nu n za shü kemeyie morosuo ba shi, no n thuo süko rei pete meza mezhüshü di n kedi ba shü peja pechakelie shüliecie. Tsiu mera merei shüshütuo di, tsiedo ushüko rei khua kenu zie vüta. Niepuu uko bu hagei hau shüshü di hagei nu theja ngukelie shülie. Siro uko bu hagei nunu kepele nu tuo sashü mu, hasie vorkezhüko nu rei kepele mhatho nu, uko nu mvü di mhashü sashü nyükecü kekuo khapie uko tsüshücie. Ngukelie hako geinu n thejau bu, vo kijü thela ketso rei meza mezhüshü di, mha tsopfü keba pete ngu nu, puotou nu mhashü shülieketuo la, n thejau bu ler di hau shü pekroshü nu di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu chashüya we. Uko Ketholeshü nu sikelie kemhie di, Kepenuopfü kekhrieu zo isi. Mu a kikrue, Ukepenuopfü kekhrie ketho silie di sikelie la, a kikru pezie mu Ukepenuopfü pezie we, sizo kemo. Hieko uko nhicu teiki nunu kecha tei hau pie balieya, family altar, mu hako geinu uko a la se morokesuo a la chashü di a bu a miatho mechü kehoupuo nu rei uko la kekuo hau Kepenuopfü geinu ngulieya. Mu kecha tei hau pie bakelie geinu kezekevi, kethepfü, mhesimhele mu kekuo Ukepenuopfü mu a kikru geinu ngulieya mu. Hauha a la a kikru la theja kezhatho puoe. A la ro kikrue Niepuu geinu kevor theja kezhathou mu kepele bodeu. A kikru nunu sikelie keretho sü kekhrie, mia ngumezhiekecü, kejo vapie kecü, mu mia rhukecü. A kepele nunu tha a kiekecü kikrue, siezedzüriekecü rübei mo, derei huoniehuo khoyayakecü, mu huoniehuo la kechakecü. Jihova kekhrie kechachie baya, u kikrue u bu kekhrie süu se mia khrielie morokesuo se u bu rükra lalieya. U kenei teiki u kikrue u nou mvükelie thechü, kere ze kesekelie teiki u pie kezapfü di u kekuo chüya. A kikru geinu a teisonhie a kepele nu lhou pesü sashü morokesuo dojülieya. Sügie sühiekecü, kejo vapie mia tsükecü, mu huoniehuo rüguo mu tarho di kemezhü nu tuokecü. A la ro kikrue kijü hanu kepele mu kekhrie rüve, Niepuu kechachie bayakezha kekhrie thapie u ketsü thashü. I'm thankful for my family because we always support each other and make each other feel happy. I'm also thankful for all the family get-togethers over dinner or potluck, particularly during special days like Easter, when our whole family spends the day together playing games, singing and eating together, making fun memories. Phichümia rhukecü se kemeyieya. Kikru nu rei phichüu bu phichü chükecü, phichüu sanyü mu puo kele merükecü. Phichümia rüchüriekecü, hieko hiekecü puo kepuya. Mia rüchü mengakecüu ki rei mia rüchü kemoe mengako ikecü puo kepuya. Kikru keze puo chükecü. Kikru nu u nei si zo baya mo, mu u nei si balie kenjü. Puotei kere rei ze keseya. Derei kehoupuo chü rei kikru keze puo chükecü, huoniehuo khruohi mu u nou pete, u kele pete pie ketsükecü. Keze Niepuu die phrü, kepu mu kecha tei bakelie nunu hau khruohi salieya. Rünuo mene mu keze kevi bu bakecü. Kikru nu huoniehuo theziekecü u neiya. Program puo chüliro morei mhatho puo chütseiliro, huoniehuo theziekecü se hieko zho puo chüya. Ketheziekecü puoca kekrei puo, ketsü kekrie kese nu rei ketheziekecü. Thakie puo hieko zarsi, süko hieko nei seya, mu beli di keze balie di tsükecü hieko nei seya. Tsü ba di puo thelayo miapuorei tsüwa khrie di kethezie se bataya. U mhatho nu u rhie chü mu u kevitho khakeshü se kemeyiekecü kepuya. Kekrei puo liro, u krünuo u petha kevor kemhie di, u shü phrücükelie morei mhatho puo sikelie sü miapuorei u kinu sese talie lho. Mu u mhatho, u mhaphro ngukelie ha, u thuo u la rübei mo derei semia khruohilie kevi. Hakemhie kecüko se kemeyie mu dodzü bayawe. Kikru dioba hau nu, Niepuu bu kikru peteko khroshü di, khrukhre mu Niepuu theja ngu phrelie thenyü. Kepenuopfü, kechazuopfü puo, mu dedicated puo, mu a se dzüre kevi a tsüwe. Mha kekra nu a tso mu sü mo, mu kekrü di lhou vor zü tei donu rei, uko nu tha chüta mo di, morei uko cha mezhieta mo di, a rüguo rükhrie mu a yapie vor. Di mhale puosu mo tuo, derei mia nupfünie puo chü lalie mu mia krü mia puonie chü lalie di mhale lashüzhü. Kidipuorei Kepenuopfü pezie shi, kidipuorei Kepenuopfü a khrie shi. A kinumia rei a la petou zhü kha tsüshü a tha chü chü. Derei puo pecha mezhieta morei puo nu tha chüta mo di, kecha nu rei a khruohi, mu a khruohiya di vor n thie tso. Tso mu sü mo, derei Kepenuopfü japie hanie tsü di kero die khashü. Mu as I look at them, a uko ngushüzhü geinu rei, a cha kemezhie teiko nu rei, a nu tha chüzhü tei nu rei, uko ngushü di, I get the strength and the courage to go on again. tsüshütuo. Diekepu lesson medzi di Tsaliko 127, 1 nu 5, mu Tsaliko 128, 1 nu 4 phrüshütuo. Olha liro 617. Tsaliko 127, 1 nunu 5, puo tsügei thukeshü, Krokelie Jihova kinu vorya, Jihova thuo kiu chüshü kemo sie, sü kechümia kemethuo mezhie chütaya. Jihova thuo nadiu rügo se ba kemo sie, rükhuko tso keba kemethuo zo. No siezi rei thedo zo, dzü menuo rei n mhatho siko dze le n nu metsaya rei, puo kezeu pie puo nou liemia tsüyakecü la. Hare, u nuonuo sü Jihova mhaphro zo, nuopfü siu sü zakhra puo zo. U phouko keba ki nuonuoko sü terhü mevimia dzie nu thecie keba mhie zo. Thecie se puo bu chupfü kebau, themia sü puo nei baya. Süko kharu nunu ngumvümia rüchükecü ki thenga chütalie lho. Tsaliko 128, 1 nunu 4. Puo tsügei thukeshü, Jihova keprei ki theja kepfü jü. Jihova preiyakezha khie theja kepfümia, puo cha nu tuoyakezhamia, no n thuo n dzie mhatho si tsükecü ki, no n neilietuo, mu sü n la vituo. N kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khubebo puo mhie zotuo. N nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko, n mhizü khie mhu houpfütuo. Hare, Jihova preiyakezhamia we haidi theja pfülietuo. Hauha Niepuu die nieko pezie. Khrista za nu pete kelushüya mu puotei hau se di, diekepu introduction tei puo selietuo. Reverend James C. Neikhrienü liro tsie Baptist Mission Church Kohima nu senior pastor chü ba. Puo dze sikecü puo teicie 26 kehou nu lietho chü vorketa süha silie. Puo senior pastor chü chakhrie kehou nu thepfuko krotho men's department nu rei mehoyakecü süha silie. Puo liro Madhya Pradesh nu Leonard Theological College nu puo B.D. chülie, mu süsieu South Asia Institute of Advanced Christian Studies, SAIACS, Bangalore nunu M.Th Counseling chükelie süha rei silie. Tsiedo puo ze di puo kinumia Dr. Kelhoulie Tuonuo rei vor ba. Dr. Kelhoulie Tuonuo liro Kohima Science College nu English lecturer chüya, mu unie nuomia kenie ba. Theja Khriezo liro tsieki puo masters chülie di phi Guwahati nu coaching ze ba si, mu Viphretuo liro Shillong nu puo bachelor's degree chü ba. Pastor James mu kepethapfü Kelhoulie Tuonuo nie vorkelie la Kepenuopfü pezie we. Mu kehou sünu kenei kekhrie zasi yopuo chüpie nie tsüshünyü ba süla nie pezie rei nie thanunu sie thashü di lelietuo mo. Tsie tsidi puotei kesako se di Pastor James Neikhrienü tsükeba süha chütuo. Nieko kehoupuorei pezie we, puotei keviu khapie a kechü la. Thedzeko rei kimhie di Pastor Visato ki tamha vor di shi derei puo details se di mha kekra a dze rei pushü. Mu Niepuu kekhrie la, thie vor di lietho chü bakecü, süha rei therie nu nieko ki rei pushü nyü. Nieko a kiekeshü ki a rei a nei se di hauha, puotei hauha pie kelie chü mu, nieko geinu rei bahurei nieko mission lietho, nieko presentationko, a doni cüko mehoshü di a nei se mu mha kekra silie ho. Jisu Khrista za nu kenei se di nieko pete kelushüya. U kehou hauha la u nei ba mu kepu rei morei, mha kevi mha kezha chükeba hauha si di u nei baya mu u ABCC kehou khro rei, uko kehou khrie puo di kere kebako donu rei, kehou u kenei puo kevitho puo chü di, Niepuu zhapu chükeba la rei u nei mu Niepuu tshe we. Nieko hienie gei mha kevi chükeshüko la rei, nieko pete rei pezie ho, nieko mhatho kevi chüko geinu Niepuu bu zapu zayie chükelieu chülie thie nyü. Kikru zhadu do idi nko dioba do hanu, mha kekra se di kepu kekie süha, mha kekra chü vorzhü, mu thie keze di Niepuu zha hanhie, keze di ketho kerhei die nunu rei, u kikru ze di Niepuu pfhü la pesukecü hauha chüliekevi tei puo uko ngukelie la, Kepenuopfü rei pezie mu, a bu rei ker di nieko ze di kehou keba la rei kepushie pu rei, nieko pete pezie ho. A se di uko kezashünyü kebau, Jihova khrüprei nu u kikru sekelie puo thejako. Jihova khrüprei. Tsaliko 127 mu 28 ki nu, 128 ki nu, keze di mhaca puo kenie kepushünyü. Uko pete rei mha kemhie kecü puo liro, uko kikru puo ba phre. Zha rei tsü rei, vi rei suo rei, nyi rei dzü rei, uko pete kikru puo nu vorkecü uko süko rei va puo lekesashüke. Mu kikru ha, Ukepenuopfü thuo chü sedekeshü, mha kevitho puo kecü uko süha rei kepu mu kepu baya zo. A tsiedo ki vo thedze puo silie di, khunuo dze puo silie di a nei se ba. Terha rau, Hornbill-u perapfü. Hornbill pfü nieko puo dze si pevi se ro. Puo chüu mu puo khrüpfü unie kru chükecü ki vo di sibo, kezha kro puo nu, sibo ho phalie di, le di tsünu puo kru chüya shie. Puo nunu. Mu puo zuopfü sitatuo, nieko thuo mhale kemezhü le. Puo zuopfü le di pedzü be di süze nu koya. Thekhrü rei lieyakecü, nko thedze rei si. Sügeinu puo nuonuoko thekhie lakecü. Hakoa koleta ro, puo dzü rei kenie se puo, zie pedzüya mo cie. Kole ro thekhie lakecü zha hoyo. Mu puoe leta mu, puo krü nu leta mu bata mu, puo pu di mu, puo chüu liro, rünuoko dzüko se la vor di, nyü la ba di, kikecieu nyü ba di, kikecie kecüyo rübei kha baya shie, kecücako khapie puo zuopfü tsüketuo la. Mu sidi puo zuopfü puo ba nu ba di, tsü di puo nuonuoko thekhiekecü. Uthuo laki puo leshü di puo puo kenyüthor mha puo chüta ro kimhie ta khunuo zorei, puo zuopfü rei puo nuonuoko rei pete sierei ta rei simia. Kecie ki nunu. Derei, sidi uko kikru, morei uko sidi, uko, eno, Ukepenuopfü uko chükeshü kemhie di sidi sielieyakezha. Thedze hauha, leshü di u neithor. Puotei puo sie, kikecieu khrülashü di puo zuopfü rei, puo nuonuoko rei, ta par di uko thuo uko kelhou lhou lakecü. Mhaca kekrei puo, a neikecü, Puo liro, puo chüu ro, puo krüpfü gei, puo puo ro, puo zuo gei, puo rheichie dietho baya shie. Kikru. Nko Christianmia monogamy. Keze di, thenu thepfu, puo nie puo gei dietho, puo thelakecü. Sikecü puorei kepuya di. Mu khunuo hauha dze sikecü puo a ngulie di, a nei se bale. Therie nu thakie puo chü di a se di kezashü. Puotei krei sekecü mo nu uko pete rei, uko kikru sekecü, kikru geinu share bakecü uko süko rei leshü khe. Süla Ukepenuopfü khunuo rei, mu ba hurei themia bu rei puo kikru se pevilieketuo la puoe mharhü pevi thor pie u themia tsükeshü uko bu rei lekesashünyü. Cayie se di uko kepushünyü. Therieu liro, u kikru kese nu Jihova pelekelie. Trust in the Lord. Trusting in the Lord. N nou pete se di Jihova peleliecie. N thuo n mhasi peleta hiecie. Ha pete nu, n cha pete nu puo sanyüliecie. Puoe n cha chü kemezhüshütuo. Mhasidie 3, 5, 6 ki. Pete nu Ukepenuopfü pelekeshü. U kikru kese nu Jihova thuo kiu chüshü kemo sie, süu kechümia kemethuo mezhie chütaya. Jihova thuo nadiu rüguo se ba kemo sie, rükhuko co keba kemethuo zo. No siezi rei thedo zo, zhü menuo rei, n mhatho siko dzele n nou mecaya rei, puoe keze pie puo nou liemia tsüyakecü la. Kidepuorei u nei si. Ha pete nu khapie Ukepenuopfü pelekeshü hanunu nko keze di, mhacha kenie se mehoshünyü. Kerieu liro, u kikru khapie Niepuu pelekeshü. U kikru sekecü nu, mia pete rei Niepuu sü pele cü la vor di uko kehou ba zo. Derei thetho chü di u kikru khalapie Niepuu pelekeshü. Thetho chü di we u khapie Niepuu tsü lakeshü, uko süko rei lekesashü khe. Ki rei chü pevi seliete. Ki design rei chü kezivi seliete. Puo rhiu rei chü pevi seliete kiu rei lhouketuo. Mha doni cüko rei khrüpie vor di kinu chupie bate. Derei kikru Kepenuopfü kepele süha chü se chü di chülie mo liro, chüpie kebako, a kekhriemiako, dobu nu jütaya le. Nieko rei si pevi se ba. Chü kezivi se pie ba, paint chü kezivi se pie ba rei teicie 4-5 donu suotaya le. Rataya le. Derei, we u khapie, kikru puo khapie, Niepuu tsükeshü ki, puo pelekeshü ki, hakoha kechachie balieyakezha, uko süko rei, uko bu rei leshünyü. Puotei kere vor rei, thakie puo zo, Jisue puo die nu süla pukeshü Mathi chapter 7 verse 25 ki. Mia puo puo ki kecie, ciekhrie geinu chükecü, dievi puo se di puo pethashü zo. Ciekhrie geinu ki chükelie. Kho khrete, metite, tirü tikhrie vor rei, dzü di shie rei, kho khrete, süla trust haya ha, kepele haya ha, thie keze di, puo khrü puo nuo, kimia nupfu, Kepenuopfü pele di tuokeshü. Kidepuorei, u nei si mu nko hauha mvü kemeti lalie khe kecü, u kekhriemia, u dzüriemia rei ba zo, u krünuo kropuo rei ba zo derei, kemharhü di se di pushü mu u siezeko mu khriekesamiako ki süha pu peto seshü. Hanu mhacha kenieu, Kepenuopfü bu seyieu rüguoshünu kecü. U kikru rei rüguoshü zo. Derei u rünau, u nadiu, u themiako rüguoshünu kecü. U kehou rüguoshünu kecü. Nko sürei nko Niepuu pele di nko khasashü morosuo nhie kecü. Nko nhü rei phrüliete derei Jihova thuo nadiu rüguo se ba kemo shie, rükhuko cho keba kemethuo zo. Themia kekra ba zo. Chüse chüzhümia ba zo kikru nu rei. Derei thie, a Niepuu no n thuo hieko rüguoshücie. Hieko nadiu rüguoshücie. Hieko themia rüguoshücie. Hieko seyieu rüguoshücie kecü, kecha mu kepele süha rei nko chüse chü di tuo sashü morosuo nhie kecü. Uko NBCC Nagamia dze pushü di keze di kecha rei chü ba. Kepu sa heta cie la ki puo ibaya nko. U nie rei te le. Ibaya derei, nko zha le a khrieko. Thie nko Niepuu pele di, mha kevi puo vor mecie. Khunhie puo morei khunhie puo mha kevi chüshü mecie kecü, uko süko rei le di, uko nadiu, uko seyieu rei khapie Niepuu pele lashüke. A kesuo sü krathor te le, a khrieko. Krathor zo luki phi rei, tsüki phi rei. Mu kijüu leshü ro, u nei cha khrie, a kro mo nu cha mezhie seta lievi kecü. Te hai vor zotuo. Süla Jisu puo die nu, kesuo rügutuo, dukhrituo, pekatuo vorya. Te a we vorkecü, a kerhei khashüketuo la, kechu kelhuo khashüketuo la, Johan 10:10. Kijüu sü chüshü zo Ukepenuopfü. Te kephouma la, kesuo doni cü chü di kijü nu kelhouko pie pesuowatuo doni cü chü ba zo nko süha. Si pevi se ba zo. Derei thie, Jisu geinu puoe kerhei khapie, uko chü bakecü, uko chüshüwatakecü nko süko rei leshüke. Hanu ha mhaca kekrei puo liro, u mhatho mhachüko nu Niepuu pelekeshü, Jihova pelekeshü. Uko hanu ha rei ngulie verse 2. No siezei rei thedo zo, zhü menuo rei, n mhatho siko dze le n nou mecaya rei, puoe keze pie puo nou liemia chüya. Uthuo mhatho tsü rei za rei ze chü mhiekelie, kedipuorei kediku mo. Khuzü puorei ze kemecielie mota shie, kemezhie thor nieko kimhie shi. A nieko khenuo kehou shi a bu nu ze, hakenu ze ra nu rei a ze chüta zotuo. Ze zo ze a nei thor. A nu rü sete, morei a vi sete zo la rei zo mo. Derei mha puo, Ukepenuopfü a bu nu rei, hau la rei sürho baya mo di a thuo sidi le ba. Derei hanu ha mehokeshü, u mhathoko nu rei, mha kehoupuo nu rei khapie Niepuu pelekeshü. Süha puo theja bakecü. A tsü la nu kemezhiete le, tsü la rei chite le, a mhatho nu rei shite le, a sünu rei pfhele le, kemezhie thor le. Kijü nu lhoukeba ki sü, lakipuo failure rei ze keseya mo, chü khrielie kemo. Derei puo pele di, puo khremerü di, we, u chako khapie puo tsükeshü ki, mha kezha chülieyakezha, puoe mha kezha chüshüyakezha, uko süko rei leshüke. Puo keze pie puo nou liemia chüya isi, verse 2 nu. Puo keze pie puo nou liemia chüya isi. Süla thie nko nu, Niepuu uko mhatho mhachü kehoupuo nu rei, theli the nu shierei, kasükam nu shierei, morei lietho nu shierei, thie puo pele di mhachükeshü ki, chü mhie zo di, mha kro puo nu mia die chülie mota rei, u nou rüchü di, u nei shie di, we mha kehoupuo nu rei tuo sashülie vikecü nko süko rei leshüke. Cayie kenieu liro, uko bu se di kepushünyü kebau liro, kikrue nu puo thuo puo responsibility, puo lietho, puo thou, mha puo chü phreshü morosuokecü. Mia puo puo kecü kikru nu, puo thuo, puo khrü rei puo tho chüshü morosuo, Puo nuonuoko rei puo tho chüshü morosuokecü nko süko rei leshüke. Uko keze di mia khrünuo dze kepu di nko nuonuoko dze rei kepu rei shüke. Puo khrü puo nuonuo thekero riekecü puo zha le. Mu hauha a nieko ki pu se morei nieko, a ki rei chü pevi se di nieko vor di hanu ba zo derei, keze di mha kekra kepu lho derei hanu keze di mhacha kro puo se di kepu shüke. Puo khrü sü puo nuonuo va pfhü mo di, kecüca pfhü shü mo di, puo leshü kephrü nu puo khruohishü morosuo ikecü süko pete ba zo derei süko pete kepu mo di keze di mhacha puo kenie mehoshüke. Kerietho liro, keze di ruopfü nu u thekekecü. Spiritual feeding and leading. Nhümiapfü puo nko presentation nu puoe nu, uko keze di, miapfü puo monyü mia kenie se uko pute mo. Kikru kecha, kikru Bible phrükecü, kikru keze di kepu bayakezha süha, a die pu, ki rei pu peviyate. Paul-e Efesako ki chapter 6 verse 4 nu, mia krünuoko bu nie nuonuoko Khrista thatha, Ukepenuopfü thatha mu tahi tarhokecü nu uko se shierliecie. Bring them up in the training and instruction of the Lord. Training, uko bu chüdo dzükecü. Mu kepethau, morei kepethapfü chüshi di uko petha morosuotuo zo. A rei, a nuonie pethakecü, a chükebau a rei se di unie ki, hakemhie di chüliecie di, ruopfü ki tsa derei, a unie petha morosuote. Mu sükemhie di unie tahi tarhokecü nu rei süha pu bate. Thie, uko, u nu rei suo se zo derei, uko kehoumia donu rei hauha chü petsa rei se bata mo kisi. Ruopfü ki tsa thie, u thekekecü, tahi tarhokecü, tsa rei za bata mo kisi kecü süha rei le. Uko ze vorlie khe kehouki nu, Sunday school nu vorlie khe, uko bu vor di Niepuu khrükeprei, morei uko Kepenuopfü sübu si süha rei silie khe. A nhicumia sü mha kevü thor le, i baya. Uko ler di, uko rüsuoko rei kevütuo le, lakipuo si baya. Derei a sü puotou rei mote nyü. Uko ze vorliecie. Nhicumia sü ciya zo le. Mu kehou, u kehou UBC rei ba mecie, cradle roll rei bate. U nuonuoko bu vo di cradle rollko nu rei keze di mia ze kepekrokecü ba di u nei keba, u krünuoko vor di hanunu chü mhie di Niepuu rüsuokecü. Hauha thie nko rhie chü di a khrieko, a shierei nieko shierei, nko rhie chü di chü sa morosuo nhiekecü süha rei lewe. Mia kro puo u nou mecha motote. Khunhie puo a revo, a sielieya mo ite. Diobanie sielieya mo. Mu puo vorya mo to zü la nu a rei puo ze kecha chüta vo mo. A sielieya mo le, a ngo sete. A di no puotei kekreiko nu siezhietaya. Diobanie siezhielie mo, ba thepfü kerei sielie mota zhü, a di a nunu mha kekra bu zü rei pulie kenjü mo di a, sidi, a derei u rhie chü di, u nuonuoko ze di kehoulie morosuo, a sidi pu a di kecha chü di, a ba cha mote. Tuote. Derei thie, uko rhie chü di, uko kehoupuorei thie uko nuonuoko chathakecü nu ruopfü ki tsatie, hauha chü mo liro, kesuo rei, a doni cü chü bakecü nko süko rei le sashücie. Hanu a mhaca kekrei puo liro, u nuonuoko pethakecü, mha kekrei cü se di petha morosuo ba derei values, lhenu zhorüli keviko, u Tenyimia zhorüli keviko, Bible ze di kekhe sele, a meho keba. Nko zhorüli kevi dietho miathokecü, mia khrie mia rhukecü, mia pesonyü siekecü vi thor ba zo, mu Bible ze di kekhe ba zo. Hakoha se di nko nuonuoko petha lakecü. Puo krü puo nuo rei keze di, n pezie we, please, kengumezhie di sü chüshücie, süko rei pu rei mhapuorei kekhrü monyü. Sikecü monyü süha zivi kue. Thie hakoha rei, a rei chüsa morosuo ba, derei nko kehoupuorei keze di, hakoha se di nko nuonuoko bu nu se di, uko vie chülie morosuo nyükecü. Uko values, uko zhorüli kevi hakoha. Mhasidie 22 verse 6. Nhichumia bu voketuo chau nu puo dojüshülie, sitse puo phichükelie ki puo süu therhieta lho. Kidepuorei chü kezivi pie ba mo. Puo bu kirapuo vo di shi, süa thapie kieshücie. Puo phichülieta shie, sü rükra motalie lho. Phichükelie ki. Kekhrie kezemiako, we mia krünuo chükecü, mha kekreikreikecü se di u pethakecü, u groom chükecü, u dojü chükeshü süha chü ba derei, ukoe zhorüli keviko se di uko pethashü ba mo ga. Uko thie kitie kinu nko, a rei no rei süha leshüke. A di themia tsüyo sü kepfhü chüchü mo di, lakipuo, thakipuo. Sürei nuou puo hard disk nu, disk bate. Puoe selie tuo zo. Haidi puo petha, mia va le, mia pese le, süse puo petha mo. De we u die puo nunu rei, mia pesekecü die pushükecü ki, thie u nuonuo bu süko rei le. Mia khrie mia rhu morosuokecü. Süko se di nko zhorüli hanu ha, se di nko kelhou nu se di lhoukeshü ki, u nuonuokoe nu, süko u geinu, dojülieyakezha nko süko rei leshüke. A rei kemelha zate derei a kinumia khrie rhu sekecü, a rhie chüya. A rei a rhie chüya. Hienie teicie 25 sorou, 25 keze lhoukecü. A thuo a ba nu le ba. A rei vi mo le. Lakiwa nu rei kejü tuotaya derei. Khunhie puorei puo kerhie morei puo nei kemo chüzha süha le mo. Lakipuo sü puo nei kemo rei chaya nie. Derei a si mo. Nieko thuo khinhie nu puo ketso sü. A thuo süla nu, vi mo derei a rei, a kinumia khrieta di a rei. Niepuu mhodzü rei phrate le. Derei a rei a rhie chü di a hau chü ba. Mu a nuonie rei a meho ba zo. A nuonie rei a meho ba zo. A dorielie ba zo. Süla thie uko hakoha zhorüli kevi, uko chüliekevi chie uko mia puonuoko, hauha rei nko rei chü, mia zuonuoko rei süha se di, uko nuonuoko kieshüke. Mhacha kekrei puo liro, uko mhachükecü, work culture. Hauha rei keze di nko mehoshüke. Tsiedo mhachülie si mote. Mha kekra nu rei thie, uko mhachü sashü morosuo ba, u rhie chü di, mhachüshü morosuokeba. Mhachü kemechümia bu puo nou va chü hiecie, si ba za. Tesaloniako kenieu thuthe 3 khuso 10. Mhachü kemechümia bu puo nou va chü. Pu pevi thor ba zo. Mha kekra nu rei thie, uko mha rei chülie si mo di pemo rei se tuota mo kishi, excuse me. Derei thie, uko mhachükecü do rei se di, we mia krünuo, u nuonuo rei pethashü morosuo nhie kecü. U rhie chü di thie, we chüpie uko kieshü morosuo kecü süko rei, uko le ba, rüzhümia rei, morei, mha doni cü chükecü nu, thie u rhie chüyakezhamia, mia ki rei vikuota zo. Mia mhodzü rietaya zo. La thie, uko rhie chü di, mhachükecü süha se di, uko nuonuoko rei pele, uko nuonuoko rei chathakecü. Hieko thepfumia mia sedeu, a nuonie sa di, puo puo ro, thenumia puo rübei hieko kikru nu zo zü. Tsiedo kinu mia yopuo vor di, thepfumia yopuo vor di hieko ze ba. Derei tsiyo sü khunhie puo tuo latatuo. Derei hieko mia die zo, mu süla a nuonie ki puya, cho, nko thenumia tsa ho. N pfo rübei ze. Süla nko rhie chü di n pfo khruohicie. Nko mhatho rei chülie, derei n pfo bu rei, nko la nu rei rüliecie. Sidi hieko tho, a nuonie chiki bante, derei hieko tho kezaya zo. Mia puo ki zhotuo, sorry, sorry. Thank you. Mia puo ki zhotuo, mia puo mha kekrei chü kemesatuo, mia puo pfhemenyituo, kezalie di thie. Remo derei chüketuo mha kekra nu rei thie. Uthuo chü rei sü moro di, chü rei sü moro, petha rei sü morosuo di, se di u nuonuoko ki rei pu di hieko sidi keza baya. Puo puo rülie ba mo mo shi derei thie keze kikru nu rei, keze mia nuonuoko rei, thie u krü khruohikecü nu rei, thie thehie chü di, we mha kehoupuo nu rei, keze di kepekro sa morosuokecü. Keze di uko nuonuoko bu keze uko la chüshü morosuokecü mhacha puo kenie rei kepu lashüke. Mia nuonuoko, youthko shierei, morei juniorko rei keze di nko, teenagersko rei keze di mehoshüke. Mhacha kenie se di nuoko ze di kezashünyü. Kerieu liro, nie krü, nie puo, nie zuo, die zeliecie. Die ze ha, mha kezhatho puo. Die ze ha chüre mo. Derei die ze chüketuo nu sacrifice. No mha kro puo khrieshü morosuote. Chünyü kebau rei n krü putaya chü motakecü kevitho zo. Chünyü mo ba rei no chükeshü. A zuo pu ba zo, a puo pu ba zo. Die ze hau ha la nu thie kikru vilie ba zo. Mia krünuoko rei Kepenuopfü die ze chükeshü ki puo thejako ngulie ba. Mu sükemhie di u nuonuoko die ze chükelie. Hauha meyie sekecü, uko Efesako chapter 6 verse 1 nu rei ngulie. Hauha puotou isi, u krü die zekelie. Mhacha kenieu, uko nuonuoko bu nu keze di lesson nyü keba, u krü rhuliecie. Nie krünuoko rhuliecie. Honor your parents. U krü rhukelie, therhu se puonie puo tsükeshü kidipuorei puo mare si. Therhu se di puonie puo tsükeshü. Phichümia rei sü a menguya zo, nhichumia rei sü menguya zo. Derei bahurei, mia nuonuoko bu therhu se di puo krünuoko tsükeshü, u krünuo tsükeshü. Hauha meyie sekecü. Mu hanu ha, uko Efesako chapter 6 verse 2 se. Nie puo nie zuo rhulie, hauha khakeshü die kemeyiethou kecü. Mu, it will go well with you and that you may enjoy long life on the earth. No kijü nu rei rheichatuo isi. Mhacha kenie hanu ngulie. Mha kehoupuo nu rei no vi kehielietuo. It may go well with you. N kelhou nu no vilietuo. No kijü nu no rheichalietuo. U krü die ze liro sü, mha kekra nu rei we u krü chüsuo, tsüsuo, kriesuokecü we se mo zo. Huomia u krü die ze mo di, we nu uthuo medo chütuo di, keka ze kesekecü. A nuonie mia puo ze phi di tsiedo kinu Shillong nu shü, mia puo ze phi di Guwahati nu shü di, a thuo la vor zhü ki mha kekra letuo. U ze keba ki mha kekra rei se di pethashü. Derei kekhote ho. Teicie puo kenie sü u chazou tuotatuo, va do vortuo. Derei kimhie di shi, a sikecü puorei, lakipuo leshü di a nu rei, a nei chakhrie a nu mhakro puorei lekecü rei chü. Derei a puketuoko, petha kezhüko a pethawate. Unie tsü zelie ro, unie theja pfütuo. A sidi a nunu, a thuo a nu, chü kethevu lalie di la vor di kitiekinu vor ndu WhatsApp chüpie a nuonie tsü di, a nie Bible phrü ba me, phichüu tsürie zü, süze nhicuu tsüshü. Kenienie rei hienie phrü ba zo idi a reply ngulie zo, a nei se, phrü ba mo mo si. De a nei se. Mu süla unie die ze chüliro unie rei theja pfütuo. Mu sünu, mha kekra unie la rei video kecü süha pelewe. Cayie seu mu thelau. Jihova khrüprie puo zhakhra nyi kikru la. Jihova khrüpreikelie, puo zhakhra ba tuo zokecü, uko keze di mehoshünyü mu, Tsaliko 128, verse 1, 2 ki phrüshütuo. Jihova preiyakezha khe, theja kepfü tho, puo cha nu tuoyakezhamia, no n dzie mhatho siu tsükecü ki, n neilietuo, mu süu n la vituo. N kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khube bo puo mhie zo, zotuo. N nuonuoko sü olive bo lhou par kezhüko, n mizhü khie mhu houpfütuo. Hare Jihova preiyakezhamia we haidi theja pfülietuo. Jihova preiyakezhamia haidi theja pfütuo. Puo formula-u sü simple se zo le. Jihova preilie ro no theja pfütuo. Hauha, no rei a rei, uko süko rei, uko bu lesson hanu mhaca puo kenie hanu rei meho lashükhe. No mhatho siko tsütuo isi. You will eat the fruit of your labor. Mhachüshü di puo siu rei tsü mota ro kidepuorei u nou suo shi. N mhatho siko, no mhachüshüte, lie chieshüte, de puotei tuo ki puo si rei chü lakecü, süu nei thor. Puo siu rei khrota, pfhüta liro, we u cha mezhie setatuo. De puo siu vi di share liro, no sünu theja pfütuo. Mu Jihova khrüprei di no mha kehoupuorei chüshü liro, puo si kevi tsü la petuo zotuo kecü. Hanu ha, uko mhaca kekrei puo liro, no neilietuo. Happiness will be your treasured wealth. Kikru puo se ba di, u kikru nunu u neilie mota liro, u kikru ngupie u neilie mota liro, kikru puo nu keze di kikru chü ba di, kekhrie kezemiako, a pastor nhü kecha chükecü morei kecha chako se di pukeba a kekralie ba. Puo krü puo nuo rei kezevilie mokecü rei si zü rei ba za. Puo nuo rei puo krü rhu mota. Puo nuo rei puo krü die ze mota. Kerüzhata. Kimhie di u neilieta. Puo krü rei puo nuo ngupie, morei puo nuopfü ngupie, puo cha mezhieta laki puo. Thakie puo zo. Haikecü ba zo kikru. Morei kimia nupfu. Unie ngupie u dzüzita. Ukepenuopfüe nko bu chükeshü sü mo zo. Nko bu kezevi baketuo la, keze nko nei baketuo la, kekhrie baketuo la, mha kevi chü baketuo la, nko, uko süko rei leshükhe, mu süha chü bate liro nko zhakhra, uko reward, uko kinyi kezhatho liro we u nei bakelie. Happiness. Mhacha kekrei puo liro, no mha kehoupuorei khrielietuo. Things will work well in your life. N kelhou nu, no Jihova khrüprei nu n kikru se ba, a si ba liro mha kekra nu rei Niepuu kekhrie nu puotou di volie zo, zotuo. Kijü nu sü kechükenyü rei ze keseya le. Kijü nu struggles khrie kemo rei ze keseya le. Kijü nu u nou kemezhiekecü tei rei ze keseya le. A rei sidi ze kese zo. Hienie rei sidi ze kese zo. A Niepuu kita mo. A rei sidi ze kese zo. Kra di kecha chü zo. A thie nu si ba, a Niepuu, u bu nu rei kemezhiekecü tei kro puo rei ze kese. U chiekecü mha kro puo vor di u ze kesekecü geinu, u bu nu rei mhasi pesü saliete mha, a thie kinu süha le ba. Themia lhou rüthor bate. Mu themia lhou rüthor ta shie. Mha le pesü le a mo le, a die le kekra suo. Lakipuo nko challenge, uko chiekecü, luki haki nu nko kikru nu rei lerkecü ki, u bu chü di Niepuu ki chakelie. U bu chü di, khutu chü di, Niepuu ki u mezhie melokecü süha rei chülie, uko la rei vi zokecü. Mu süla Jihova khrüprei nu lhoukeshü ki thie no la chü di, Niepuu ki chakeshü nu mha kekra rei chü pevi lalieyakezha, Job kelhou kemhie di theja ngulietuo kecü süha rei pele we. Uko mia puonuoko bu nu rei mhapuo puo thela nu le kesashünyü kebau liro, kikru theja pfükelie, n nuonuoko la no theja pfütuo. N zhakhra vituo kecü, hanu ha, n kimia sü, n kinu puo si vüshüyakezha khube bo puo mhie, n nuonuoko sü olive lhoupar kezhüko, n mizhü khie mhu hu pfütuo isi. N kimia nuonuoko si batuo. Hamhodzü rei nko Tsaliko 127 nu rei, terhümia vimia kemhie isikecü, mia puonuoko ki pu ba. Mia zuonuoko rei zo, derei u zo kikru kro puo nu, puo zuo puo puonuo rübei ba di, puo kere kro puo la nu rei sidi, thie u nuonuo rei ba mo di sidi lhou baya zo. Derei hau rei Niepuu thuo chüshü zo, Niepuu medo zo. U süsüta mo di Niepuu pele di, we u kelhou se di lhoushü morosuo. Derei vor di uko mia puonuoko ba hurei, thie uko rhie chü di le lashüke. U nuonuoko, u nupfünuoko, theja kekreikreikecü se vor uko tsükeshü. Nko eno hauha se di thie kikru tsü rei chü di nko rhie chü di mhachüshüke. Pemo di, peyo di lhouwa hieke. Kehou kekra nu rei nko, mha kro puo nu peyo se di lhoukeba ba hurei mia puonuoko. Aikecü tei puo rei ze kese ba. Derei thie sikecü tei mote, puotei krei sekecü puo nu, uko lhou ba mo, nko rhie chüshüke. Themia peleta mo di Ukepenuopfü peleshüke. Kijü nu kekhuo peleta mo di Ukepenuopfü kekhuo peleshüke. Teicie huoyo voketa ki kimhieta ga? Covid vor di uko kede these. Kijüu kesie kenyikeshü. Mhapuorei lhonyü, technology ba zo, medicine ba zo, themia mhasi ba zo. De Covid vor zhü ki pete michiete. Covid vor zhü ki mha pete pekawate. Kenyüthor haikecü tei puotei kere puorei la vor isi mo zo. De thie nko Kepenuopfü gei uko kemerü ba di, puo khremerü di uko lhoukeba, kho khrekecü, uko süha ngulie vi ba we süla, nko rhie chü di, uko Niepuu pele di tuoshüke. Kikru pete, kikru nu mia puopuo kecü pete puo contribution ba phre ho, puo responsibility puo ba phre ho. Uko rhie chü di, puo krü puo nuo, thenu thepfu, kimia nupfu, pete keze di, uko kikruyo la, uko rhie chüshüke. A vi seta zhü nu a pu tha mo. Derei Jihova khrüprei di mhachükebako uthuo u kikru viya zo. Mhachülie ba zo. Puo thuo kikru lu nu ba zo rei, thachü se ba zo kemhie rei, Jihova khrüprei nu lhou shierkecüko la shierlie ba zo. Mia mhodzü mhachü lalie ba zo. Süla thie a khrieko, uko keze di, Niepuu khremerü di, nko tuosashüke. Jihova khrüprei se di, uko tuosashükecü süha se di, nieko chieshü ho. Uko Niepuu bu japie, uko pete rei tsüshükelieu chülie thie nyü. Sidi nko Niepuu kerükra cha chükecü nu lethuo mu, keze uko deaconko bu rei khortuo derei sü mhodzü, keze di nko mechü kecha puo chülie di, keze di Niepuu kerükra chako setuo. Keze di kecha chülieta mo. Niepuu, no hieko khruohishücie, hieko chü pekuoshücie, hieko ngumezhieshücie. Hieko bu no hieko khrie keba, no hieko la mha kevi chükeshü hako rükra kesashücie. Niepuu, puoca hauha situo di kedipuo la hieko niekhrüdau tsü ba shi, kedipuo la tehieu krie ba shi, Niepuu hieko bu hauha le kesashücie. No hieko khrie hieko ngumezhie di, hieko bu n kekhrie hakoha se di tuo sashükelie chücie. Niepuu no hieko n lie chü di kechüca hakoha, Niepuu Ruopfü kechüca hakoha keyie pie, kehou chütie, no hie deaconko shierei, a shierei hieko kehoupuo shierei, khruohishü di hieko bu menuo di hieko dzie, hieko melou mesa di Niepuu hieko bu n zhapu chüshükelie chücie. Japie Niepuu hieko mhatho lietho chü voketuoko nu süsü mu Niepuu n themiako rei, Niepuu uko hauha chü mu khrie die no japie n themiako rei tsüshücie. Niepuu Jisu Khrista za nu kekhruo mu theja chashüya we. Amen. Uko deaconko nieko pezie rei khorlieta mo. Thechü hauha rei le bu zo nya shi di le ba. Thechü hau de. Accord rei se khor mu, se ker zo derei. Kedi la rei accord rei se khor shi di. A shi ba. Le bu zo ha, an zü ker di a, pastor visa tuo nie fan peta zo vi sere di a, ler di a ni ba. Di a kia khor zü, nieko mha kekra le ba mecie derei. A kimia ro, vo ro, no mha kekrau se parheicie, henki kekrau se parheicie baya derei. Mo le kenjüta zo, süla nieko bu mha le kemezhü sü. Derei keze di, Niepuu bu nko khruohishüketuo la, keze u kepethamia, u reverend mia puo rei khor ba ha, süsie u pastor rei khor ba, u deaconko, u krütamiako pete khor ba mo a, ketho die puo rei phrüshü di nko bu keze di, hale ba di hauha kesepie nko tsütuo ho. Kekreilamonyü Niepuu kinu a ngukelie süu pie nieko tsüwate, süsü Niepuu Jisu mia bu puo tekelie zhü, niekhrüdau pielie, sidi puo Ukepenuopfü tsheshü di biechielie, sidi sie, hauha nieko la khakeshü a mo zo, a rükra tuolieketuo la hau chüchücie, si. Sütuoi mhacükelie sie puo tehieu rei chüpielie di sie, tehie hau rei a zieu nu dietsi diekhokelie kesau zo, nieko hau kekreimetsi a rükra tuolieketuo la khriekhriecie, sisü. Kekreilamonyü nieko niekhrüda hau kechümetsi mu tehie hau kekreimetsi Niepuu la vorkemochie puo seu dze thapie mia kie ba zo. Süla kehoupuorei puotou chü mo di Niepuu kerükra, sorry, Niepuu niekhrüdau tsü morei puo hieu khrie ro, puo Niepuu mo mu puo zieu kitsatie jotatuo. Süla kehoupuorei puothuo puo rüli le menuo di niekhrüda süu tsü mu tehie süu khriecie. Le menuo di keze hau tsü mu khrie phrekhe. Puo niekhrüda chüpielie di, Ukepenuopfü tsheshü di, bie chiepie uko tsüshü. Kecha puo chülietuo. Haleluya, kekhrie n chükepfü, Kepenuopfü Jihova. Thetshe therhu zapuzayie pete n vie we. No thie n kehou bu puoca puo la keze kehou puo chü ba, Khrista mo chü ba, Khrista bu hieko tsüu chü ba. N pezie we thie Khrista Jisu kehou la kedipuo chüshü shi. Mia bu puo tepie puo gu, mia bu puo chüvü chieshü, mia bu n pechü penyüshü, mia bu rüngupie n zeshü, mia bu n zie pekrukeshü. A Niepuu thie hieko bu mhale pesu di keze, o n chü, o Niepuu, zasi chükeba niekhrüda hauha rei chücie, n zie chükeba, o zasi hau tehie rei khriecie. No ngumezhie di ngokecü mhatho chüshücie. Thie pelekecü geinu mha kezha chülieya, kechükenyümia rei, o Niepuu no, o medo ro no chükeshürhoshücie, chükemeneshücie, a u nou kemezhie di tuoya liro, u nouko rei u bu luoliecie, n geinu u nei laliecie, u kepele rei mechü mo di tuoya liro, no thie kerükra ca hauha chü mu khrie di u bu n chü n zie chü bakecü süha, o le di u bu rei Niepuu u rhie chü di n ki la vorkelie süha chücie. Kikru nu keze, keze mhielie mo, keze vilie mokecü huo tuo liro, süko rei no ngumezhie di keze kevi rei khapie kikru nu rei shülashücie. Japie Niepuu no kechükekhrie hako mhoshücie. Japie niekhrüda hauha mhoshücie. Japie Niepuu n zie hauha mhoshücie. Japie n deaconko, hie deaconko tsüshücie. Japie lietho hako peteko tsüshücie. Japie n kehou tsücie. Mha pete khapie n peleshü di, Niepuu Jisu Khrista za nu kekhro mu theja chaya we. Amen. Uko kemetha di chü mu krietuo, nieko pezie rei kecha rei chü di kepfhe balie. pete ngulieta zo mo, peso gei kebako, huomia ngulie mo di ba ro. Okay, okay. A khapie uko deaconko, uko liethoko tsüshü di keze di nko kemetha di, dieca puo phrülashü di kemetha di keze tsü mu krietuo. Hauha, teigei nu keker niekhrüdau zo, liepie tsücie hauha a mo zo. Tehie hauha rei nieko la nu khru kepar, a zieu la dietsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hau khrie phrecie, keze kemetha di tsü mu krielieta mo. A kecha puo chü lashütuo. Kekhrie n chükepfü Kepenuopfü Jihova, thetshe therhu zapuzayie pete n vie we. Thie hieko vor di thechü kemesa hanu n ze di dietsi diekho kesa puo chükelie sü pele di a rei hanunu tuo pratuo zhie. A kikru rei sükemhie. Mu sirei hieko vorkeba, phichüu shierei, nhicuo rei, khriesarümia shierei, peteko bu u khakesa pie n tsükeshü tei puo chüliecie. Tuo kepra nu Niepuu no hieko ze tuoliecie. Kijü hauha Niepuu suo phite, chakhado phi rei kra phite. Derei hieko bu thie hieko chü kethe puo hieko chü pekuokelie kemhie di, bau rei n chü, n zie tsü mu kriekecü, o Niepuu, niekhrüda, tehie hauha se di, zasi ketho puo chü di, hieko bu, hieko rhie chü di, tuo pra di, kijü rei ze keperhie kelie süha chücie. Niepuu hieko bu kuokelie kelhou se di lhoushücie, kikru puo puo kecü, puo kere rei ze kese batuo, hie si tsi mo, Niepuu derei no, n kemesa ruopfü bu kikru khruohishücie, chü pekuoshücie, puotei thela puo nu hieko, haidi lhou ba Niepuu, hieko bu hieko dojü chü tuoliecie, huomia u pepi tsilie mo di ba ro, cie, n kiu, o Niepuu tsieketa mhodzü, Niepuu bu nu u pepi tuolie di tuo prakelie süha chücie. Niepuu n pezie hieko bu, hieko mhatho chü tsikelie la, n pezie mu kethezie khapie n tsüya we. Japie n kehou tsücie, kehoue japie a tsükeshü kemhie, a kikru tsükeshü kemhie di, no a sü chü, o Niepuu, ja phipie n kehou tsü lashücie. Japie n themiako tsüshücie, luki haki nu hieko ze di kehou keba, themiako bu, coliecie, Niepuu, mhirholiecie, tuosieliecie, Niepuu, meholiecie, Niepuu, no hieko khruohishücie, n kehou chü pekuoshücie, chü perheishücie, Jisu Khrista za nu theja chaya we. Amen. Nieko pezie ho, Niepuu bu japie, nieko pete tsüshükelieu chücie. Niepuu lietho-u thekha kecha chüshüwaketa la uko tsüki hanu kehou bu rüliketa süha chütuo. Derei uko tuoketa mhodzü kepesikecü tei kropuo selie nyü ba mu puo liro, uko sales day vorkezhü committee-u sünu convener, uko deacon chükeba, Toso Pusa bu nu, kepesikecü tei selietuo, derei sü chüketa mhodzü, Pastor Vimezo puotei puo cha ba, süla puo pusie puotei selietuo. A ki zatei nu kepesikecü puo liro, vorkezhü Sunday, September zha 14 nhie, Child Dedication Sunday balatuo, süla u nuonuo dedicate chütuo kebako theza se di, hieko liethoko kehoupuorei tsüshü rei vi ho kecü sürei se kepesishüya. Tsie, kether di Pastor Vimezo mu Toso unie bu puotei selietuo. Tsiedo puotei hau se di u kehou thezie chü di sie thaliete. A mhaca se nu kethezie khashü nyü tha. Puo, voketa khrü hieko kikru nu kesuo kenyü mu thenu kemezhie kecü tei kro puo ze kesewa. Hateiu nu u kehoue hieko la cha mu kekhrie nunu hieko va phi vorshü. A siezeu se nhie rei u kehoue vor hieko nousuo teiu nu hieko nu thu peluo mu zhapu chükeshü la nieko pete pezie. Thie ketso rei nieko kecha la hieko Niepuu geinu kerüli mu thukepeluo ngulie we. Kepenuopfü bu zhapie nieko mhatho kevi chükeshü pete gei shücie, sü hieko kecha we. Ca kenieu, Sanctuary Choir and Friends ko concert-u la rei u kehou peziekecü se kepesi moro tso mote. Hateiu nu rei nieko hieko la cha mu mha kekreikecü nu hieko khruohi pevi sekeshü la nieko pezie thor ho. Bahurei themia kekra a la rei cha keba sishü di a nei a chü kethepfü mu nieko kecha la Niepuu geinu kekuo ngulie we. Chükhrie kelie pete Niepuu la zo mu puo za bu zapu zayie chüliecie. Thelau nu, hieko Laos nu rüveu la rei nieko u kehoue peziekecü se kepesishüya. Nieko pete mo zo di hieko la cha keba la hieko bu vi mu sürho di hieko rüveko chütseilie di la vorliete. Niepuu thuo hieko se puo lie chükelie ngu di u nei mu puo za bu zapu zayie chüliecie. Nieko pezie. Uko kepesi vorta zhie mu u kehoue ciethie sales day puo bata di nu rhüshü di uko committeeko petholie di mhako chü vorta zhie. A cie haki hanu kepesikecü tei puo hau la se la sashütuo. Uko sales day hau liro uko kehouki puo, kehouki chü laketuo la nunu sales day hauha peba zhie. Mia kro puo kehouki kesa kekrei puo chü lata me di nu süha rei ketso ba derei, uko kehouki hauha, thiedzü u krünuoko chüpie uko tsüshü mu tsie engineersko vor di nu meho di uko teicie huoyo seliekevi sizü nu pu ba. Derei uko tsie nunu mha pfhüpie kengulie di uko chü morokesuo teiu vor liro süha chüketuo la nunu süha dojü süha chüzhie ho. Mu uko kehouki hauha la nunu mhako pfhü kengu sedekezhü süha chüzhie süla uko sales day hauha pebata zhie ho. Committee kekreikezhüko mha stall ki dio bata shi süha kepu lashütuo. Derei nuo kehoupuo zo shierei, niethuo mia se, nuo mia seu nu stall morei, committee kepetho kebau nu, nie mha khashüliekevi, nie contribute chüshüliekevi, nie se phra khashüliekevi, süha le di nu, sünu ha mha khashülievi ho. Khenuo nu uko committee thezako pie se uko group nu peta lashütuo. La nuo thuo mha khashü nyü ba liro, pie se committeeko krütako rei ze kepulie vi ho, süsü se kepesishü. Themia kro puo, u nei di nu, u se phra süko sü se vor sede bate, mu kekreiko zo shierei, le ba mu kecha chü ba di, nie meseu nu, chüliekeviu se, kekhruohi lashücie, süsü se di nu kepushüya ho. Uko sales day teiu nu, committee hai zü kro puo pethopie ba, mu puo liro, uko themu bietuo, mithu rei thevo rei biepie zeshütuo. Süsie UBC Fried Chicken idi nu thevü fried chüpie zeshütuo. Organic vegetables, ganya garako, tathuko, ruti riepie zeshütuo, jumble sales, mhanya mhara u kewe süko sü khro kengupie zeshütuo, niepuko mu nha menie süko sü pfhü kengu se vor zeshütuo. Liecie lerhei la nunu mhanya mhara morei kedzü morei mhanya implementsko süko sü zeshütuo, fabrications mu furnitures hamhie züko zeshütuo. Dried food, gaki morei ketsü kekrie pekipie tsü, lekevi sümhie züko pfhüpie zetuo. Doyang fish shie ba derei, hanu ha rei khuo ha rei pfhü se vor zeshütuo. Süsie handicraft, u dzie mhathoko. Süsie garage sale hau ha rei batuo. Garage sale hau nu liro uko voketa Sunday nhie rei kepishükechü kemhie di nu mhanya mhara se moketa mu vi bakecü süko sü pfhü se vor zetuo. Kemenya ruti ha riepie zeshütuo. Süsie huomia u kiri khashü nyü ba liro, kiri rei khashülie vi, mu hau khashüta liro pie se di nu committee nu kebako, mu themo bie da kebako ze kepfhesilie di, hako ha rei dojülie morosuo ba. Hanhie Khristaroko bu nu hotel ketsü kekrie rei chüpie zeshütuo. Süsie uko hanhie, uko doctorsko, u kehou nu doctors miako ba se, sizüla hanhie health check-up puorei pebaketuo süha rei kepushü mu doctorsko süha uko kepfhesi vocie. Süla nie kehoupuo zo shierei vor di nu nie health check-up chü morosuo ba liro süha rei chülie vi ho. Kepukeshü kemhie di nieko mhanya mhara nie sephra khashüliekevimia ba liro committee hakoha ze kepfhesi di nu nieko contribution khashülie vi ho. Süsie mhanya mhara mota di nu nie sephra sükiraka rei khashü wa nyü liro süha rei pie se u kehou nu uko accountant ze kepfhesi lalie vi ho. Hanu ha nie mhanya mhara khashüliekevi ba hurei ruti riekesi rei ba se, sizüla nieko huomia ruti riepie khashü nyü ba liro sümhie zü rei khashülie vi, morei ganya gara, morei mhanya kehoupuo zo shierei hanu kepukeshü kemhie di pie se nie sephra chüshü di pie uko sales day teiu nu pie ze pie kengupie uko kehouki kechüu la nunu kinyi kepfhü hanu ha khashüketuo süha kehoupuo zo shierei kecha chü ba di nie sephra süha khashücie zü se di nu kepushü ho. Peteko pezie.